гӀурусазул къокъ абунани, 30 000 чи гьалаб бакӀалда ракьулъун. Нилъер гьенив вукӀар 1000 чи, гӀурусазул 30 000 чи гьалаб АхӀулгохӀда чӀван. ХӀатта цо-цо къо букӀана абулего, генерал 1000 чиги вачун, тӀад кӀанцӀарал кӀиго чиги вачун нахъ арал. 900 чи, 800 чи, 500 чиясдаде дагь чӀвал чиги вукӀинчӀел щиваб къоялъ. Дувасан Ахбедил МухӀаммад вачӀун, жиндирго армияги бачун, дувасан цогиял рачӀун. Доцинги имамасе кутакалда кумек гьабулукӀан. Жалго къватӀир хун ругонаниги, Салатаве тӀун, гьанидуре ахад ун, цинги цоги бо бакӀарун, цинги дол гӀурусац рарал, цин крепостал риххун, дузул дол лъикӀ-лъикӀ дол риххун, доцин кутакалда дузеги зарал гьабулукӀан. Цинги сах къоялъ гӀарадаги бане биххара гьеб АхӀулгохӀалъул гьел къозал гьалдол къасе доз рогьинан къачӀал анила. Ай, кьижезги, отдых гьабизги дузе букӀана маркӀачӀго ахӀараса боголихъ ахӀа кье щвезан заман. Гьеле гьеб мехалъ имамас дарсал лъугьанила машгидал жани. ХӀатта цо нухалъ къад ахӀизе анкьго чи вахъана абулего цоцалъ хадув, анкьго чӀванила. Ай, лъабго моцӀалъ 25 как ахӀанила бакӀалда. Гьезие кьол букӀараб жо бугел къой уже доб кванай жо лъар мехалъ, ичӀ-ичӀ, яги 18 доб гьитӀина пурчӀина кьоанил щияб къой. Добги бихьинас жидего кьур жо руччабазе, лъимазе тоанила. Чанги чи камугьар, диналъул вацал, цинги имам Шамилги жо абулел. Имам Шамилица гьаб рагъги сабго жо буго. Лав нилъее латнаб гӀумру щвезаб букӀар жо. Нилъ лагъзадаса тархъизаб букӀар жо. Гьаб ислам нилъее бицинаб букӀар жо. Гьаб гӀурусазул гӀадаталги, гьаб гӀурусазул обычаялги гьале жабгоги тун, гьаб шаргӀалде нилъ рачӀине гьаб букӀар жо буго имам Шамилица гьабго рагъ. Жиндирго жо къваран вукӀар чи гордо. Жиндирго къобранлъун ванцӀкьун дос, жиндирго чӀужу чӀвана гьеб бакӀалда. Цинги цогиял гӀадинан, жидерго алухъизан добе Европадги битӀун, цоги рагъде, цоги чагӀи гьус рукӀинчӀ имамас. Имам тӀоци бищун, тӀоци кьеда жигоги вукӀана, жиндаго цадахъ жиндирго алухъизанги букӀана.